pimba tebi umugana kagana kasini ka 1 minute muntu yo mona arengo monda muntu yo monda karwara karana nyagitari bakamutebia bwato burwaire bw'ichingigo enyigo yahe yemo yangire omukori emeremo ye narengo yomo agatebanga njengire mpimu kanyora ngenyige yane nenyare ko swasu muntu we umubekere agaika amaenda bakanyora ngenyigo yahe igere match bakamubekera karwa mubekere nyigeria muntu uri akabwena muntu uri monda kaira nemeremo. Unfortunately kori emeremo uri omoete enyigo akanga kubwena akabera nyagitari for a long time. As a company, you are going to if you stay out of work for a certain period of time, you are automatically fired. Monda, Akariga sign, Agateva, Wanyagocha Meremo, for more than 1.5 years, you are fired. Atoko, you know, forget the Magega. Atigara such a land of Kagandos. On this Koga. No nyenke dinare tage kega lero no moru yonkonyete akanga no enaga temi karingo isaransera bono ito aiche gongo saba musa be mumanyete na ite tobo tenga sukamarira tukatigera babo mheshimiwa Simbarati bakagenda busio no mheshimiwa Macho bakanyora keribanyo ole aende karunya saa gokonyere naye gweikire aherigere limagega wata bali bando okoboko no gwanje tuno gosaberana njege ntugo saberango sabera barayi abo go basaberana Sima kunyara ukola bantu baitemeremo kali about matoki lakini about abantu abaigaba naichi rara bantu ba minto neba koromo waziri okenye ngima lakini nobwate seino neba koromo gavana gokoruwa basi kisi county ngima ne yao igere lya bantu bonse igo ntuto ko basabera bia nyasaba seni naenda seka ni sebuna mwata yabo mongina ngayali mongina nawarali umongina na inche ntomekende singe ntomongina nararo oranko rokamama no hago chaga umongino ke muntotong songi the late na inche ntomekende go chasori kyara ni mate moraka no mochara abo bego ni bunu bwate bintu biro bino bwate o umongino ri ri dale de kanisa ga bia malo sala nya sawa asante.